Hello, Mising appíng kumríksudung. Silo kapé donyi léngkantoka. So, silo donyi so ngolu sém dopomna bomna gídak ngolu kolokké, bulu ukum doyé. So, édémlo katíl dutoka. So, finally, bulu ukum dé gídakbo. Dokto supak so ísíng egi so tetgélém édém dopai. Ajon ekjoni ko ingedung émdak toka poyé. Dokto start yébong donam dé. Da tinjoni gípínsudubong aro ka supak. Sé alom na. So sé alom. Nomu silo kono? Hojjalo ki eta. Odokké nomu ki eta kon? Sarita. Sarita. So, sém supak lotgélém dopoyé. Jihetu silo aipé donyi dung. Bilang, dopomna émna tuana. So, kalu toka. Finally, aikabo. Odokké supak ékam ko kidayé. Alag ko apna system gama. Karon phone chole gaya likhte. Bahut murse. Dukh mulo. কেনেকুৱা অনুভৱ? মিঠা নে তিতা নে জ্বলা? জ্বলা আছে। কেজি 15 লাগে কেজি। বহুত জ্বলা আছে। Bye bye. নহয়, bye bye হোৱা নাই। Odokké sé eta normal vlog. Jihetu supak aipé okai songkha sé bari gomtíl dung, to bilang, bahirop gígel video molama bildung. So, 71 okai sai moge kula. Gíyé, jaga kamo kapé, kanye. So, katíl dutoka. Odokké séko séko ngok channel subscribe mada ji appíngé subscribe tega. Odokké logote bell icon ém dabai tega jate ngok anu anu video gém nolu patíla dudapé. So, silo lopé ségobong. Ako next video do ríksulang.